welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat, sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. And for today, we are now on the 6th episode. Dito na nga ho, nagpapatuloy ng My Dear Gangster, Oppa. Kung maalala nga natin, nung previous episode, nakita natin nung previous episode na hinahanap nga ni Teo itong si Guy. Pero, humantong nga sa pinakapunto na, na si boss ay binetray o parang pinagtaksilan siya ng buong grupo matapos nga siyang maglagay ng pampatulog nga doon. At sa mga nakita nga rin natin noong previous episode, humantong nga doon sa pinakapunto na na sinaksak ni Teo itong si Kenji, pero buhay pa. Oo, kasi bakit? Bituka lang naman yan eh. Malapit sa bituka pero malayo sa puso. Diba? So ito na nga mga ka-NS, dahil fast forward tayo sa mga nangyari, nakipag-break ng biglaan itong si Teo, gayon din si Nami. Nakipag-break din sila sa kanilang mga partner na naging dulot nga sa magkakaibang dahilan. Unang-una ay kailangan lang daw gawin, diba, ni Teo ang makipaghiwalay kay Guy, at kailangan lang din daw ibenta ang restaurant, yung Shabu restaurant, at kailangan lang din makipaghiwalay ni Nami kay Wal dahil first thing in the morning pa lamang daw ay lagi nang si Guy ang naiisip. Ang tanong, ano kaya mga mangyayari ngayon nagtatagpo sila sa kanilang laging pinupuntahan na Ocean Park? Naku mga ka-NS, sa mga nakatutok sa Patreon, you are always deserve to watch everything in full version. At sa mga nakatutok naman sa NS channel, nako, cut version lang tayo mga beshi. Kaya nako, tara na, sisimulan na natin kagad-agad ang ating pagre-react. Ito ang penultimate episode. Ito ang episode number 7 in 3, 2, and 1. Kung gustong panoorin via VIP, go to iQIYI and let's play.นี่ได้ไงอ่ะ กูแค่คิดว่ามึงน่าจะอยู่ที่นี่ แล้วมึงมายืนอยู่นี่ตั้งนานทำไมไม่เรียกกูอ่ะ กูแค่ให้เวลามึงอยู่กับตัวเองจนกว่ามึง Ito yung muntik na maghalikan eh. Nung previous episode. Tingnan natin kung tuloy o may pipigil. Yan ang tanong eh. ไม่เป็นไรนะมึงกูอยู่นี่ Buddy buddy. Walang aawat ang lumalapit si Wal Mm-hmm.กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่ายังไงกูก็จะอยู่กับมึงกูจะไม่ทิ้งมึงไปไหน ผมคงต้องปล่อยวิทยุไป และกลับมาอยู่ในชีวิตแบบเดิมอีกครั้ง เฮ้ย
มึงโอเคแล้วใช่เปล่า นี่กูเพิ่งเลิกกับแฟนนะ จะให้กูโอเคเร็วขนาดนั้นเลย Oo nga. งั้นมาฉ Hindi ลอง naman กันหน่อย madali. วันนี้กูโสดเป็นเพื่อนมึงแล้วนะ Alam niyo, it's normal to celebrate talaga Wala, pag wala. naging single ka eh. Mm. ก็นามิเขาก็เพิ่งบอกเลิกกูมา เอ้าทำไมวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย วันนี้มันวันเกิดเขา แต่กูเสือกลืมอ่ะ เขาอาจจะแค่โกรธมึงก็ได้ Pero hindi, buo na ang desisyon ไม่ niya ใช่ eh. หรอก กูว่าเรื่องวันนี้มันเหมือนเป็นฝั่งเส้นสุดท้ายมากกว่าว่ะ Mm. ระหว่างกูกับเขา มันไม่ค่อยดีมาสักพักแล้วอะแต่มันเป็นที่กูเองแหละ ยังไงเนี่ย มึงเล่ามาให้กูฟังเลย คือเขาบอกว่า กูไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยแคร์เขาเหมือนแต่ก่อน อะไรกูก็สนใจแต่มึง Oh, ก็อาจจะจริงอย่างที่เขาพูดก็ได้นะเว้ย กูเป็นห่วงมึง คิดถึงแต่หน้ามึงตลอดเลย at saka hello, since then, kayo na yung pinakamatagal na magkaibigan among the characters. 'Di ba? Syempre, 'di ba? Sino ba naman, 'di ba, kung ano, 'di ba? Sino ba naman mga ka-NS, 'di ba? Yung mga ganyang klase ng kaibigan na talagang first on your mind, kaibigan mo kaysa sa jowa mo, 'di ba? Pero for a girl like Nami, it's offensive nga naman, 'di ba? We are going to balance, no? Kasi kung offensive para kay ate girl, kung offensive itong mga nangyayaring ito para kay Nami, ano, yung ang lagi niyang naiisip first thing in the morning pa lang ay si Guy kaagad yung hinahanap ng aking boyfriend, 'di ba? Eh bakit hindi na lang ako yung hanapin niya, 'di ba? Well, in the first place kasi alam naman natin, 'di ba, na ang laging priority na lamang talaga dahil special friend eh. Mm, 'di ba? Kung special friend 'yan, 'di ba? There are chances to make, 'di ba? May mga tsansa lagi 'yan, 'di ba? Number one, pwede kayo maging magjowa, or number two, sustain to your friendship, 'di ba? O, diretso tayo. มึงอะอะไรวะกูแคร์มึงไม่ดีหรอ นี่เราก็จะได้กลับมาเป็นเพื่อนรัก เพื่อนซีกันเหมือนเดิมแล้วไง จะอ้วก เฮ้ย อะไรวะ ทำหน้าจะอ้วกใส่กูเฉยเลย อะไร กูยังไม่ทำหน้าจะอ้วกอะไรเลย มึงทำ เมื่อกี้อะกูเห็นเลย หน้ามึงอย่างเงี้ยแบบ Ang pangit. มึงทำ Ay, ang pangit nun, Wal, isa pa, ang pangit มึง talaga. ทำ เมื่อกี้อะกูเห็นเลย หน้ามึงอย่างเงี้ยแบบ Uy, Wal, ang promise ang pangit. Huwag mong gawin. อะไรวะ Ay, nako. ชนแก้วกันดีกว่า แต่มิตรภาพเป็นหลัก เพื่อนรัก Oy, ito ha. Napansin ko to kasi nung before I react on this episode, nire-review ko kada episode eh. And I reviewed the 4th episode. Nung 4th episode, muntik na. Diba, tandaan nyo, 4th episode, muntik na talaga maghalikan yung dalawang yan. Pinigilan lang ng damdamin ni Wal. But if this episode turns out, or lumabas sa episode na ito, na nasasabihin ni Wal, ito na yung penultimate na mas masakit pa siguro sa realidad. I don't know. Pero, diretsoy natin ang istorya.ถึงแล้วถอดเข้ากัน 613 is, it's Guy's room. Okay. เฮ้ย Uy! หลับ อืม ไปอาบน้ำก่อนไอ้
ไอ้วานโอ้ยลุกก่อนลุกก่อนเอ้ย Sige. นอนแล้วเห็นหมดแล้วไอ้วาน Ay! Ay! Hoy! กายมึงรู้ตัวไหมว่ามึงน่ารักมาก Kasi lasing ka eh. Charot lang. Charot lang. จริงๆมึงน่ารักมาตลอด แต่กูเองที่ไม่กล้ายอมรับตัวเองว่ารู้สึกยังไงกับมึง Oh! เราชื่อวาน Magkukwento nga siya. ตั้งแต่แรกเห็น มึงดูแตกต่างจากคนอื่นทำให้กูสนใจมึง คอยเผลอมองแต่มึง ดีใจที่มีมึงอยู่ข้างๆ ยังไง เลิกมาอีกแล้วมึงวันนี้ยังไม่ถึง2 เดือนเลยนะ ไม่เห็นเป็นไรเลย เลิกก็เลิกดิ กลับมาอยู่กับมึงดีกว่า Kasi, wait lang. Naalala ko yung isang statement din ni Wal. Di ba? Nung sinabi ni Wal na, you're my top priority. Alam na din. Oo. Kahit magka-jowa ako, ikaw pa rin ang top priority ko. Wala akong pake sa mga jowa ko. Ganun yun. Which is mali yun. Mali yun. Di ba? Kasi you should know your priorities. Di ba? As much as possible, you should know your priorities. Number one, kasi 'di ba, bago ka magkaroon ng jowa, ang una mong iniintindi kaibigan mo, 'di ba? Unang inintindi niya si Guy. Pero ano nangyari kay Guy? 'Di ba? O ano nangyari kay Wal? Ginawa niyang second priority si Guy. Na afterwards naging top priority ulit. 'Di ba? Nitong lumalamlam na ang relasyon nilang dalawa ni Wal at saka ni Nami, ang nagiging top priority na talaga niya hindi si Nami eh. 'Di ba? Ang nagiging top priority na niya ngayon, 'di ba? Si Guy. Diretsuhin ไป natin. ทีไรกลับมาหากูทุกที ตลอดเลยมึงเนี่ย กูเคยมีความคิดแวบขึ้นมาว่า ถ้ากูคบกับมึง มันก็น่าจะดี แต่กูก็ได้แต่บอกตัวเองว่ามึงคือเพื่อน เพื่อนสนิท ใจกูนี่ดิ ไม่รู้จะรู้สึกกับมึงยังไง Wow! เพื่อน Wait! Ang ganda ng Friends and statement niya ah. ใจกูนี่ดิ ไม่รู้จะรู้สึกกับมึงยังไง กูอยาก Wow. อยู่กับมึง ไม่อยากเสียมึงไปให้คนอื่น มึงเข้าใจไหม ไอ้วานมึงจะทำอะไรของมึงเนี่ย กูชอบมึงนะ Hoy! เฮ้ย Ayun. Pero that was the first feeling of Guy in the first episode, 'di ba? Napansin natin din 'yon. Yun yung unang feelings ni Wal. Ay, no. Yun yung unang feelings ni Guy. 'Di ba? Anong gagawin niya in the first place? I guess kakalabanin niya si Kenji. Kasi yun yung mortal niyang kaaway dito eh. 'Di ba? Ay, kaya lang nakahiga, I guess, yung taong yun. So,
ท้าทายกูเองอย่าทำหน้าตกใจกับมันดีกว่า Eh kasi tulog yan eh. มึงจะฆ่ากูมึงคงไม่ทำกูตื่นหรอกใช่ไหม มึงก็รู้นี่ว่ากูมีรอบกันกูอยากให้มึงรู้ว่ากูนี่แหละคือคนที่เอาชีวิตมึง Nako. Papatayin niya ng tuluyan to. ทั้งที่กูช่วยชีวิตมึงไว้ มึงไม่รู้เลยอ่ะมึงไม่เคยรู้เลยเหรอวะว่ากูต้องทนลองมือลองตีคนอื่นมานานแค่ไหนมึงไม่เคยรู้เลยเหรอวะ Okay. So nagfa-flashback siya dun sa mga pinagdaanan ni Kenji.มึงบอกหมดแล้วใช่ไหมไปจัดการเก็บเงินมาให้ครบ O di ba yun din yung utos ni Mr. Paibon kay Tio? Mm. ครับเฮีย Ay, shucks. มึงไม่เสือกสักเรื่องได้ไหมวะ คิดว่าถ้าเรายึดพื้นที่ตรงนั้นได้ เราจะขยายเครือข่ายของเราได้นะครับ Ay, shucks. Alam mo, pang-apat na yan, ah. ครับทำตัวแบบไอ้ทิวบ้าง กูต้องคนลองมือลองตีคนอื่นมานานแค่ไหนแต่มึงจะเสวยสุขเป็นลูกหลานมึงรู้ไหมว่ากูทรมานแค่ไหน ชีวิตกูต้องมาตกอะไรอย่างเงี้ย มึงแค้นกูอ่ะมึงก็มาลงกับกูดิ มึงไม่ทำคนอื่นทำไม กูทำไปแล้วไง Oh, no. Ang sakit nun. ให้มึงตายเร็ว มันสบายไป กี่ครั้งแล้วที่มึงต้องตาย กี่ครั้งแล้วที่มึงได้มีชีวิตใหม่ ก็เพราะการตัดสินใจของกู มึงไม่ถือเรื่องนี้บ้าง มึงจะฆ่าวินมึงทำลงเหรอเฮ้ย Aray. Ay! มาแล้ว Oh, no. กูอยากจบเรื่องทุกอย่าง อยากทิ้งชีวิตเดิมๆไว้ข้างหลัง แต่ถ้ามึงไม่จบ กูคงปล่อยมึงไว้ไม่ได้ Ay, shucks. Ay! ตอบแล้วกูตอบไปเดียวไว้ชีวิตกูกูตอบแล้วกูตอบแล้ว Nako. Wag ka maniwala sa pagmamakaawa niyan. Patayin mo. Ganun. Ganun na. Sorry, action story to eh. Kaya ไว้ ganun. ชีวิตกูไอ้เดียวกูตอบแล้วจริง Sure ka. กูตอบแล้วไอ้กูตอบแล้วจริง ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย ขอให้เรื่องมันจบ ถ้ามึงโผล่หน้ามาให้กูเห็นอีก คือมึงต้องตาย กายกูก็นึกว่ามึงหายไปไหนมา กูนอนไม่หลับอ่ะ ทำไมนอนไม่หลับวะ Ayan. เพราะกู Baka may kasagutan ka na จาก dyan. เมื่อคืน คือ Ay, shucks. กูเมามากอ่ะจำไม่ค่อยได้เลย May hindi siya naalala na part. And I got on that point. มึงบอกว่ามึงชอบกู อยากอยู่ข้างๆกูไปตลอดจำไม่ได้หรอ
Hindi niya maalala yon kasi lasing siya. Gets? แต่ถ้ามึงไม่รู้จะตอบอะไรอ่ะ กูก็เข้าใจนะ คนเมาของมึง พูดอะไรไปเรื่อย ไปอาบน้ำได้แล้ว กูลงไปซื้ออะไรกิน กายคุยกับกูก่อน กูก็ไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกตัวเองยังไงเหมือนกัน Yun lang. กูสัญญานะ กูจะไม่ทำร้ายความรู้สึกมึงอีก แต่มึงเข้าใจกูหน่อยนะ สิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นเรื่องใหม่สำหรับกู Mm. เรื่องบางเรื่อง มันก็ใช้เวลานานกว่าจะเข้าใจตัวเอง Mm. ขอเวลาหน่อยได้ไหม กูก็ต้องการเวลาเหมือนกัน กูก็ยังตัดใจจากเขาไม่ได้ แต่กูอยู่กับมึงตัวนี้เสมอนะ ไปอาบน้ำได้แล้ว เช้ามา ฟันก็ไม่แปรงลายบูดหมดแล้วมึง Ang cute nga doon! Ang hirap i-resist niyan kung may jowa kang ganyan, no? Na ganyan ka-cute. พี่ซื้อน้ำเต้าหู้มาฝากขอโทษนะที่พูดไปแบบนั้นน่ะตอนนี้ธุระของพี่เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะ Sino kausap mo? ก็คือของนั่ง ไม่จ่ายตังค์อ่ะยังไม่จ่ายตังค์เลย Sabi na yung cameraman lang kausap niyan eh. So at this case, ป้าครับ เอาน้ำเต้าหู้2 ถุงครับผมนึงใส่ทุกอย่างผมนึงใส่แค่ลูกเดือยกับถั่วแดง ลูกเดือยกับถั่วแดงที่ถูใส่ทุกอย่าง ซื้อมาให้แล้วไงเจ้าเด็กโง่ eh umalis ka eh. Mm. งงมาทำไมเนี่ย กูหิว แล้วนี่มึงสั่งให้กูยังอ่ะ อย่างแล้ว เนี่ยของมึงกูใส่แค่ลูกเดือยกับถั่วแดง จำได้ด้วยเหรอ นี่มึงเอาเสื้อกูมาใส่เหรอ เออ Ang fit ha? ขอยืมหน่อย Fit na fit yung suot mo ha? Sige, ikaw ang iinom niyan ha? Bumili ka kaagad eh. Tapos tumakas ka eh. Ikaw ang iinom niyan. Huwag mong isabit dyan. Well, sa bagay, tayo mong isabit yan kasi ang bait mo naman. In fairness, ang bait niya, no? มึงยังไม่ตาย ไอ้ทิวเนี่ยนะ จะกล้าขัดคำสั่งป๋า ไอ้ทิวมันไม่ได้ทำงานพลาด แต่มันตั้งใจไว้ชีวิตผม อือหือ ทิวที่ป่าไว้ใจนั่นแหละบอกให้ผมหายตัวไป แล้วยังกลับมาให้มันเห็นได้ มึงคิดว่ามึงทำแบบเนี้ยกูจะสำนึกคุณ มึงอย่าโผล่หน้ามาให้กูเห็นอีก กูจะไปบอกป๋าว่ามึงตายแล้ว งั้นมึงก็ต้องโง่มากเลยที่กลับมาหากูที่เนี่ย ผมไม่ได้โง่ แต่ผมอยากให้ป่าเห็นสักทีว่าผมซื่อสัตย์กับป่าแค่ไหน ถ้าป่าอยากให้ผมตาย ผมก็จะมาตายตรงหน้าป่านี่แหละ ผมผิดที่ผมโกหกป๋าแต่ผมทำไป เพราะผมต้องการยืนเคียงข้างป๋าผมอยากอยู่เหนือไอ้ทิว ตอนเนี้ยป๋าไม่มีมันอยู่แล้ว ให้โอกาสผมนะครับ แล้วผมจะไม่ทรยศ Tapos ang ending, pinatay ka, no? ทิ้งป๋าไปแบบที่ไอ้ทิวมันทรมานแน่นอน
Ayun na nga, baga. Tasa mo, พิสูจน์สิ akala ko ikakasa ni Boss ay. Ni Boss Paibon ay. Oo. Bakit dyan? Ay, shucks. Ay, shucks! Hindi niya ป๋า tinuloy. จะให้โอกาสมึงอีกครั้ง Hindi niya tinuloy. และเป็นครั้งสุดท้าย ถ้ามึงทำพลาดอีก ชีวิตมึงจบ ขอบคุณครับป๋า ขอบคุณครับ เฮียรู้ได้ไงอ่ะว่าป๋าก็เห็นหน้าเฮียเขายังไม่ฆ่าเฮียวะ ป๋าเขาเป็นคนฉลาด ทำอะไรมีเหตุผล มึงคิดว่าระหว่างไว้ชีวิตกู อือหือ ฆ่ากูอันไหนมีประโยชน์กันวะ ผมว่าแล้ว คนมีฝีมืออย่างเฮียควรได้รับโอกาสแก้ตัว กูจะใช้ Pero โอ may กาสที่ได้ balak มา siyang gawin. เนี่ยสะสมเลยแหละ May balak siyang gawin against kay Mr. Paibon, I guess. ต่อไปเนี่ย กูจะมาแทนที่ไอ้ทิว Oo. และชื่อมันจะไม่มีใครนึกถึงเอง มึงไปกินกับกูนะ ไปดิ กูไม่ได้กินนานแล้วเหมือนกัน อยู่ในมอไม่น่าขับเร็วขนาดนี้ปะวะ สันดานคนอะมึง สอนยาก Well. Ay! Ay! Oh my gosh! HHWW! Ay! หมดแล้ว จับไว้ก่อน เดี๋ยวมึงเผลอเดินไม่ดูอีก Ayun lang. พี่เอครับ พี่ Malayo ang tingin. Diba? Malayo ang tingin ni ano dito eh. วันนี้รับอะไรดีจ้าน้องวานสุดหล่อ เอากะเพราหมูกรอบไข่เยี่ยวม้าไข่ดาวไม่สุกครับ แล้วก็ปอเปี๊ยะทอด โอเค อ๋อแล้วก็เอาสตรอเบอรี่สมูทตี้ด้วยครับ โอเค มึงไม่สั่งที่มึงกินเหรอมึงสั่งอะไรแต่ของกู มึงก็จะได้รู้ไง ว่ากูจำได้ว่ามึงชอบกินอะไรบ้าง Oh! เดี๋ยวกูสั่งให้มึงบ้าง เอาข้าวคลุกกะปิ แล้วก็น้ำมะพร้าวครับ ไอ้กายกูไม่กินกะปิ กูไม่หัดกินบ้างตามนั้นเลยครับพี่ โอเค Basag to. กาย Basag to. Sama na ugali. แล้วมึงจะยิ้มทำไมเนี่ย ก็ถ้าการที่กูต้องกินกะปิแล้วมันทำให้มึงหัวเราะได้อ่ะ กูก็ยอม Ay, may tumawag. Sorry. Sorry dear, may tumawag. ฮัลโหลครับพี่ต้อม เฮ้ยกาย ยังไงตกลงเข้าเกมกับพวกพี่ได้ไหมเนี่ย ขอโทษทีนะครับ คราวที่แล้วมันวุ่นๆนิดหน่อยอ่ะ เลยลืมเลย ตอนนี้มันใกล้จะถึงฤดูกาลแข่งแล้วนะ กายกับทิวไม่อยู่แบบนี้ทีมจะพังเอานะเว้ย ตกลงทิวจะเข้ามาเล่นได้ไหม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ แต่ผมว่าพี่ทิวเขาไม่น่ากลับมาเล่นด้วยกันกับเราแล้วอะ เอ้าทำไม Ayun. อ่ะ มีอะไรหรือเปล่า May tsansa ka pa.
Oo. May chance ka pa, Wal. Oo.ขอโทษครับ น่าจะเหลือแค่ผมคนเดียวแล้วอะ โอ้โห จะหาอีกคนมาเข้าขายยังไงดีให้ทันวะ งั้นเดี๋ยวพี่ไปปรึกษากับไอ้พวกนั้นก่อนละกัน ครับพี่ต้อม จ้องกันมาเนี่ย คือกูไม่ได้แอบฟังนะ แต่ลำโพงมึงดังเองอ่ะ แล้ว กูขอเล่นเกมด้วยได้ปะ อยากเล่นเกมด้วยนะ ก็กูอยากลองเข้าไปอยู่ในโลกของมึงดูบ้างอ่ะ หรือผมควรจะลองเปิดใจให้วานก้าวเข้ามาในโลกของผม นั่นแหละ ไปอยู่ มึงไปฟาร์มได้ หลบแล้วใกล้แล้วเอาเว้ย Ay, nagsisimula na. Ang laki ng ngiti mo, friend. Oo. Ang laki ng ngiti mo, friend. เป็นตาแรกก็ชนะเลยพรสวรรค์ว่ะ ท่านอาจารย์ก็ชมค่าเกินไป ผมไม่ได้ชมเกินซะหน่อย ว่าน่ะเป็นคนเก่งหลายอย่างรู้ตัวมั้งเปล่า เรียนก็ดี กีฬาก็เก่งเข้าสังคมก็เก่ง เก่งทุกอย่างมึงอ่ะ ในสายตามึงอ่ะ กูเป็นแบบนั้นเหรอ แต่กูแพ้เรื่องมึงนะ สิ่งที่วานกำลังเป็นอยู่ตอนนี้ มันคือสิ่งที่ผมอยากได้จากวานมาตลอด แต่ไม่รู้ทำไมในใจของผมกลับไม่ได้ยินดีที่จะเปิดรับวานเลย Oo nga. Kasi 'di ba yung past, 'di ba? I guess it is still based on the past. You cannot deny the fact. We cannot always deny the fact na kaya nating itanggi yung kasalukuyan dahil may nangyari sa nakaraan. 'Di ba? We cannot always deny to the fact that we cannot love once again unless our heart says yes to someone. 'Di ba? Or unless our heart beated, 'di ba, on someone like Wal. 'Di ba? Oo, gwapo 'yan, may charisma 'yan, social butterfly, gifted in sports, gifted in studies, gifted with handsomeness, gifted with hotness, let's say. But when it comes to love, it should, you should be, alam mo yun? 'Di ba ito yung sinasabi ko nga before, 'di ba, na hindi na matalino ka nga pero bobo ka naman sa pag-ibig. Ito iba 'to. Matalino ka nga, gwapo ka nga, pero hindi ko sinabing bobo ha. Tanga ka naman sa pag-ibig. Ganun lang 'yon, 'di ba, Gar? 'Di ba mga Gar? O, diretsoy natin. เกียร์จะไม่ไปเขาเห็นหน้าเลยเหรอ อย่าเลยกลายคนอยู่ในโลกของเขา Ayun. เริ่ม I ต้น guess ชีวิตใหม่แล้ว selos ka lang yan. ตัดใจเลยเฮีย เนี่ยแล้วเฮียก็ต้องทำหน้าหมาหงอยนี้ดิ คนนี้วาน ทุกคนน่าจำกันได้ใช่ไหม ผมเป็นคนขออาสามาเล่นเกมด้วย ให้ผมเข้าทีมด้วยนะครับ เข้าได้เลยทันทีตอนนี้ เดี๋ยวนี้ไม่คิดตังค่ะ เดี๋ยวให้มันน้อยๆหน่อยนะยะ Tapos magulat tayo biglang nagparamdam si Tio, เล่น ano. พวกเราอ่ะ ไม่เคยครับ แต่ผมเป็นคนเรียนรู้ไว ไม่ดื้อว่านอนสอนง่ายนะครับ Okay. แต่เจ๊อ่ะดุนะ ดูได้เลยครับ มาไหนๆก็ไหนๆสักตาดีกว่ามา เข้ามาเลย แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เดี๋ยวเขาสอนเอง มาเป็นแลกที่กับเจ๊ Yan na naman yung nanay looks ni Pai.
nanayin na naman si Pai. Pai!วานก็ยังคงเป็นวานเสมอมา เป็นคนที่น่าเข้าหาไปโดยตลอด เป็นแบบนี้ก็ดีแล้วกาย ขอให้กายมีความสุข แบบนี้ต่อไปนะ อืมyung sumusunod sa kanya. Paano ko? Hey! อย่าพี่ยิว กาย พี่จะหนีไปไหนอีกอ่ะ เมื่อกี้กายไม่เห็นเหรอ พี่ Ito เกือบ na ฆ่ากาย naman. ไปแล้วนะ แล้วไงอ่ะ Kaya ka na naman sa angas-angasan mo. ก็ไม่แน่หรอก เลิกตามพี่ซะที Wow! Stop follow. Alam mo, naluloka ako sa'yo ha. Stop following me pero siya naman yung nasunod kay Gaylo. Kung ayaw mong sundan ka, wag ka na rin sumunod. Ganun lang yun. Ito, naku, naku! Talaga, boboljakin kita ng 20. ใครกันแม่ที่ตาม ไม่ใช่พี่หรอ ที่แอบตามดูผมอยู่ตลอดอ่ะ Patay. พี่ทิว อ้าว น้ำเต้าหู้ได้แล้วจ้า อ๋อ ครับ เท่าไหร่ครับ 20จ้ะ นี่ครับ อ่า ตามึงได้แล้ว มึงมืออะไรวะ ไอ้บวกที่ สุ ถู ด กพี่ผมเข้าแล้วเจ๊ช่วยผมด้วยโอ้ย พี่วายแม่งก็เล่นดีเหมือนกันนะเนี่ย แล้วเมื่อกี้ พี่คิดว่าผมไม่เห็นหรอ O, diba? ผมถามพี่จริงๆพี่ตามผมทำไมอ่ะ พี่ Huwag ก็ ka na แค่อยากรู้ magmaangas. ว่ากายสบายดีไหม พี่เป็นคนผลักผมออกมาจากชีวิตพี่ แต่พี่ทำตัวแบบนี้เนี่ยนะ พี่อยากให้กายกลับไปอยู่ในโลกของกาย พี่เห็นกายมีความสุขแบ No, บเนี้ย you're not helping onto it. You're not helping onto it. พี่รู้บ้างไหม ผมไม่ดีใจเลย โลกของผมอะที่มันไม่มีพี่ไม่งแย่มากๆเลยนะเว้ย ตอนแรก ผมก็คิดว่าผมโอเค ผมคิดว่าผมจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้ กลับไปชอบวาย กลับไปมีโลกเป็นของตัวเอง Mm. แต่ทั้งที่วานให้ในสิ่งที่ผมต้องการได้ทุกอย่าง ทั้งเวลา ทั้งใส่ใจ แต่พี่รู้ปะแม่งไม่พอสำหรับผมเลยเว้ยพอผมไม่มีพี่ ชีวิตผมแม่งไม่มีความสุขเลยนะเว้ย และอีกอย่างพี่แม่งทำให้ผมเป็นคนเห็นแก่ตัวเพราะผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีพี่ พี่กลับมาอยู่ข้างๆผมอีกสักครั้งได้ไหม
Kasi kung tutuusin mga ka-NS, ano, pagka hindi mo nasusundan dapat yung taong yun, ang ginagawa mo lang, wala, sinusundan mo pa rin, karupukan mo pa rin yan. Proven, ito ha, proven that you cannot live without that person. Yun yung major proof dyan eh. You cannot live without that person you loved. Diba? ผมรักพี่นะ เอ้า ไอ้กายอ่ะ มันกลับไปแล้วอะครับ ไหนบอกไปเข้าห้องน้ อ๋อ มันบอกว่ามันไม่ค่อยสบาย ผมเลยให้มันกลับไปแล้วอะครับเจ๊ อะไรของมันวะกำลังมันๆเลยอ่ะ ำว่าจะได้จับตาซะหน่อย เออ กลายไปก็ดี จะได้ขยับไปนั่งข้างหวาน Yan, pwede ka na magsabi pa yun ng mapin. เออ มึงส่งคำเชิญไปด้วยดิ เนี่ย รอแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่งได้ตัวกากมาแน่เลย Ayun. Ayun. Ay, shucks. This is the world. This is Guy's world with oh, ผมหายใจไม่ทัน oh no. Dalawa lang yan. อยู่นี่ก่อน It's either si Wal or si Kenji.แล้วตามมา ไอ้บอส พี่ทิวช่วยด้วย คุณไพบุญกำลังจะโดนฆ่า Oh no. Yun ang tanong. Sorry, I need to write the last statement, no. So Mr. Paibun is going to be assassinated by Kenji. That's the situation. Ang galing, no? Parang si Kenji nga kasi nag-rush in si ano eh. Nag-rush in itong si boss kay Tio to tell this statement, ano. So nakita nga rin natin talaga dito, no. Iba pa rin talaga kapag ang mahal mo ay yung, alam mo yun, iba pa rin kapag yung ang hahanapin mo yung mahal mo kasi siya yung bumuo ng mundo mo eh. 'Di ba? Siya yung pumunan o siya yung nagpunan sa kulang na piraso ng isang jigsaw puzzle. Kaya kapag nawala yan, technically kapag nawala yan, ibig sabihin lang nun, hahanap-hanapin mo yung kahuli-hulihang piraso nun. Masisira lang lahat. 'Di ba? And to make it clear onto us, while it is almost Wal and Guy's episode,
But unfortunately, it ended up with what? No. It ended up with Guy and Theo. 'Di ba? Na aabot nga tayo dun talaga sa point na yun na they still show their love for each other. And yes, ganun pa rin talaga. Ganun pa rin pala. Ganun nga daw talaga kapag nagmamahal eh. Parang ito yung first love, ika nga no. Ito yung totoong first love ni Guy, 'di ba na kasi palibhasa muntik na niya maging first love tong si ano eh, si Wal. Pero ang pinaka first love niya si Theo, 'di ba? At dito na patunayan that first love always never die, 'di ba? Always never dies. Yan yung pinakamalaking patunay lang nun, mga ka-NS, ano? At abangan natin as it happens sa 8th episode dahil nagbabanta na nga ang posibilidad ng pagpatay laban nga kay Mr. Paibun. Mga ka-NS, abangan natin yan all throughout the next episode. Sa mga nakita nga rin natin dito, pinatunayan nga ni Kenji ang kanyang loyalty pero yung loyalty plastic lamang ang ginawa niya. Dahil nagbanta na nga ng assassination. Ang tanong ng nakararami na ngayon, paano maililigtas si Mr. Paibun? That's number 1. At number 2, paano ito gagawin? 'Di ba? Sinong magliligtas kay Mr. Paibun? At paano siya ililigtas nito? Kasi yan yung magiging kahuli-hulihang episode natin mga ka-NS. At yan yung mga dapat pa nating abangan. Alam nyo, it is actually bad to see, di ba, na may nasasaktang iba eh. Di ba? Nakita natin yun dito sa penultimate na ito, no? Na, alam mo yun, na kahit akala mo hindi ka kayang sundan, pero nandiyan ka pa pala. So parang ang ending, kahit sundan mo yan, wala ring nangyayari. Diba? Aanhin mo ba yung pagsunod dyan sa taong yan kung talagang hindi mo na pala mahal? Diba? Alam nyo, living proof yan. Diba? Kasi kapag hindi mo na mahal yung taong yan, dapat hindi mo na sinusundan yan. Pero ang tanong, bakit pa rin niya pinipiling sundan? Dahil ba gusto niya makitang bumabalik yung isang tao sa mundong may kulang? 'Di ba? O yung mundo na may ibang taong pupuno doon sa pagmamahal na ibinigay mo na noon na winala mo dahil pinagtulakan mo lang siya? Aba teka, malalayo yan. Kasi the way that it was being routined, through that routinary function, 'di ba? Paulit-ulit nagkakaroon na ng routine eh. 'Di ba? Ito yung kulang. 'Di ba? Pag magmamahal kayo, tiyakin niyo na kapag iiwanan niyo ng tuluyan. Dapat iiwanan niyo yan ng tuluyan. Hindi yung iiwanan niyo tapos titingnan ninyo para malaman niyo lang kung nakabalik na yan sa sariling mundo o nakahanap na ng iba. Ang offensive naman tingnan nun. 'Di ba? Huwag nating gawing tanga yung sarili natin for the sake that we love that person but we hated already that person so that we want to go back towards to that person checking if his life is now at the normal life without me. Hindi dapat ganun. 'Di ba? Ulitin ko. Kapag nagmamahal ka at saka mo lang siya i-check, kamusta ka na ba? Ganyan ka na ba? Pwede mo siyang sundan-sundan. Pero kapag hindi mo na mahal, wag na. Kasi bakit? The more na nakikita mo yung the more na nakikita mo siya, kahit may kasama na siyang iba, the more din na pinaparamdam mo lang sa sarili mo na medyo marupok pa ako talaga. 'Di ba? Masyado pa ako marupok at this case. Hindi ko kayang panghawakan yung mga sinabi ko. Pwedeng gano'n na mangyari. 'Di ba? So stop being like that. Stop being a fragile one. 'Di ba? At this case, nagkabalikan din sila right away. But someone has to go sad. 'Di ba?
Pero yun na nga, mabalik tayo kasi we're going to the finale as it happens. Abangan yan sa next episode as we are going to say goodbye to the series that we've seen all about the love, the mafia story and all. Abangan nga ho yan bukas. Ako po si Nathaniel Subida at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po sa inyo nga pong naging pagsama sa akin dito lang yan sa NS Reaction sa naging pagtutok natin sa episode number 7, ang penultimate ng My Dear Gangster Oppa. Ako po, si Nathaniel Subida, and as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, always choose to love, and to be loved. At laging tandaan na kung ayaw mo na sa kanya, huwag mo nang balikan para hindi ka maturingang marupok. Hanggang sa muli, kayo nga po ay patuloy na nakatutok. Ito po ang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, stay safe, and bye!